Hurian itu hatta, ada orang sudah buka permingguan, martang yang nahohom mahita dengan atabi. Amin. Mari di mahita nomor 45 ayat 1 ayat dulu. Mar hite-hite goar ni dewata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadian na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marolopolop mahojala maras ni roha aliborision, ay idama na Roma au maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi ang mahita, ali ang manami jala di bata nami, namadok mauliate do kami tuho siya nasa rohan nami, ala disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus, na paluahon kami sa dosa dohot hamatian. Kupangido kami, sa ipatiur jala rajay marohan nami, marhite-hite tod di perbadiai. Asa unang hurohan nami mida hamay eton nai. Urupi kami, asalam hutad dahami iba na raja nong rohi. Sima dohot rohaku, Tatopoti madosat tatuado panidebata,
martangiang mahita. Alia manami jala di bata nami na di banwa gijang. Para si roha na sumurung midahami. Uparhatutu jala upatopitu hami dong. Dosa dohot pangalasyon nami na gudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asin ni roham. Jala sesa madosa nami sa luhut na. Ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangguluh kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Para si roha jala pardingkan basa do Jehovah. Labat terimas jala para si roha gudang. Dang dibahet tu hita hobar tuak ka dosata. Jala dang dibalosot tu hita hobar tuak ka hajatota. Songon asini roha ni amama mida akanakna. Asini roha ni Jehovah diakana makarbiari ibana. Hasanga pemadi debatana di gijang. Amin. Epistel libinggutta sadarion, imantar surat di Yesaya pitu, mamuk kasihan ayat 10 sa rodi ayat 10, tajaha ma margati soring. Akup ni idi dok Jehovah mamadok siahas songonon. Jadi nina siahas ma, dangolo au mangido asa unang hujan Asai hondosai kasihan kijano manikir sidagolo nida sahajawao nai buat karo. Alay
taha tidak ko maha porsiao tahi, songon nahina tidak ko nidong. Kuri Manuel. Tabigi matiting na masa di huriata di bagasan na sa minggu. Titing di HKWP Sutoyo Resort Sutoyo Minggu tanggal 10 Desember 2022. Na perjulu guar doho topik minggu. Guar ni minggu sadarion ima atpen napa opaton. Topik minggu. Tomuma ibana na pinarbaga ni Jehovah.
paduahon titing perbagason titing paduahon naing majalo pasu-pasu pardongan saripeoma parlan sander Banjarnahor anak niamata gucang Banjarnahor tubuh ni inata dorlan boru manulang ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo dohot orwana Desi Yopita Ratnasari boru Siburian boru niamata Edison Siburian tubuh ni inata samot boru Pasaribu ruas ni GPIB Petrus Jakarta Pusat Pamasumasuon hari Selasa tanggal 20 Desember 2022 di Gereja HKBP Marbunsada Resort Bakkara Distrik Tolu Hubang Napatuluhon ruas nataba mulai sadarion Minggu 10 Desember 2022 di Jalodo Gabe ruas di HKBP Sutoyo ima keluarga Charlie Silalahi Inangi Ira Jaya Natalia Sihombing dohot sare danak daftar ulang sektor Perdatam. 2. Keluarga Saprin Marulitua Simarmata Inangi Lydia Yuniarti Silalahi dohot opat danak daftar ulang sektor Pondok Bambu Pondok Kelapa. Tolu. Keluarga Rado Sidabalok Inangi Agustina Siahan dohot 2 danak daftar ulang sektor Uki. Napa opaton ruas Napidya mulai sadarion Minggu tanggal 10 Desember 2022 nunga pidda keluarga Robert Hasudungan Inangi Opi Sinta Uli Dame Pardede pidda huria tu Gereja HKBP Resort Kupang Distrik 10 Indonesia bagian timur IBT Napalimahon pilihan Tujoloni Langgatan sadarion Minggu 10 Desember 2022 di Sude Ibadah Dong Sipul Jamita Papungu pilihan Tujoloni Langgatan dohita marhite amplop haporluan tu dana natal HKBP Sutoyo napaonopon festival padus anak Kids for Chris KFC HKBP Sutoyo sadarion Minggu tanggal 11 Desember 2022 paduan suara anak Kids for Chris KFC HKBP Sutoyo naing madohoti festival maringanan di Mall Emporium Pluit mulai jam 10 WIB. Papituhon libur sekolah minggu dohot para remaja HKBP Studio. Sadarion Minggu 10 Desember 2022 ibadah parpudi sekolah minggu dohot para remaja HKBP Studio di tahun 2022 mengulahi masuk di minggu tanggal 22 Januari 2020 tolu dung jumolo di pabotohon marhite titing ni huria napawaluhon General Repetisi atau GR Panitia Natal HKBP Stoyo tahun 2022 hari Senin tanggal 10 Desember 2022 Panitia Natal bersama HKBP Stoyo Patupahon General Repetisi atau GR jam 10.30 WIB maringanan di Gereja HKBP Sutoyo disesuai matu Sude pemeran atau peserta nadohot di Natal bersama asaroma dohoti General Repetisi atau GRI Pasiahon pembinaan dohot pelatihan sentralisasi keuangan HKBP hari Senin tanggal 10 Desember 2022 di Patupado pembinaan dohot pelatihan sentralisasi keuangan HKBP maringanan di HKBP Resort Sejantung mulai jam 20.30 pembinaan dohot pelatihan sentralisasi keuangan Sian HKBP Sutoyo ni dohotan ni Pendeta Resort Sekretaris Bendahara Resort dohot Bendahara Huria na pasapuluhon jadwal perayaan Natal HKBP Sutoyo. Sadarion Minggu 10 Desember 2022 Natal Remaja HKBP Sutoyo Patupahon kunjungan sosial tu panti asuhan Perapatan
jam 10.04 WIB. Di hari Kamis tanggal 22 Desember 2022, acara Natal bersama HKBP Sutoyo masuk pukul 10 WIB. Disesuai matu sude ruas di sektor-sektor asa Roma dohoti Natal bersamai. Hari Jumat tanggal 23 Desember 2022, Natal keluarga di Patupa di Bagas Nabe, acara disediahon huria dung sipul parmingguonon boima dibuat di pintu masuk gereja. Hari Sabtu tanggal 24 Desember 2022, malam Natal, ibadah masuk Tuluhali. Saya perjolo masuk jam 10.05 WIB bahasa Indonesia. Paduan masuk jam 10.07 WIB bahasa Indonesia. Patuluhon masuk jam 10 sia WIB bahasa Batak. Di sudi ibadah papungu pilihan tu jolo nilangkata dohita haperluan tu STT marang sekolah pendeta HKBP. Hari Minggu tanggal 25 Desember 2022, Natal Parjolo. Parmingguon masuk songon jadwal minggu nasomal. Ima jam 6, jam 8.30, jam 10 saya, jam 10.05, dohot jam 10.08 WIB. Di sude parmingguon papungu pilihan tu jolo nilanggata dohita haporluan tu diakonia sosial HKBP. Di sude parmingguon dung sipul minggu diuduti tu ulaun nabadia. Hari Sabtu tanggal 31 Desember 2022 parpunguan ujung tahun masuk ibadah Tuluhali. Pasal 10 sadahon, Padidion Nabadia. Hari Senin tanggal 26 Desember 2022 manang pesta Natal paduahon. Patupaon ni huriat tado Padidion Nabadia tu yanakon ni ruas ni HKBP Sutoyo. Tu akan natoras nanaing mabuan danak na tu Padidioni boima di jalo formulir pendaftaran Padidion Nabadia. Konseling pendidian Padidion Nabadia di Patupa Jumat tanggal 27 Desember 2022 jam 10.06 WIB. Jala di boma surat pengantar sian situa sektor. Buku ruas na di sektor perserahan mendaftar di sekretariat gereja. Pasal 12 tahun. Pasahaton si palas roha manang bingkisan Natal tu nama balu ama ina dohot na sopot somarama somarina manang iatim piatu. Hari Senin tanggal 26 Desember 2022 pesta Natal kedua ibadah masuk jam sia WIB. Dung sipul ibadah patupaon ni huriat tado pasahaton si palas roha tu nama balu ama ina dohot na sopot somarama somarina ruas ni HKBP Sutoyo. Disosoi tu nama balu ama ina dohot na sopot somarama somarina asa Roma dohoti ibadahi. Pasal 10 tuluhon Natal paduan suara Immanuel HKBP Sutoyo. Hari Selasa 27 Desember 2022 paduan suara Immanuel HKBP Sutoyo naing patupahon Natal maringanan di Wiladatika Cibubur mulai jam 10.05 WIB sahat tu nasidung Natal paduan suarai Immanuel na niuluhon ni pendeta Ambarita MDIP. Pasal 10 ton barita habot ni roha nunga jumolo marujungmolu ramida boru tabunan. Hari Rabu tanggal 10 Desember 2022 tutup umur 53 tahun kinabaluhon ni amatta sarlan tapubolon dohot maninggalhon opak danak sian sektor Cipinang Bali tuhatama na mga puli sudi keluarga na ditinggalhon. Pasal 15 hon jadwal pelayanan ibadah minggu dohot Natal di HKBP Sutoyo terlampir. Pasal 10 pun sumbangan di jalo sumbangan sian NN sektor warung sau
Ima bunga altar tu Minggu 10 Desember 2022. Hamolation di pasu-pasu dohot pangaramotion ni Tuhan. Laho pasik kopot titingon, boy mata jaha di titing cetak. Songonima sa ni titing di minggutta sadarion. Kor Kid for Christ.
Merid di mahita siya nomor 534, mamukka siya na sada, los tapasaha ma piliata. Sai Roma ho Immanuel, manopot bangsat Israel, lukat ngol-ngolan bangsa mo, kaiba-iba harororo, Asmaroha, O Israel,
romaho Immanuel, manopot bangsong Israel, nung akogolan bangsong Damini debata na sumurung sian saluhut naroka. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna kadongan na hinaholongan na marlas ni roha di bagasan Minggu sadarion. Hatani debata nagabe si parsaulionota, di mana tersurat di buku Rom bidusada, memuka sian ayat sada saat rodi ayat pitu. Tapai hutihut ma asa tujaha. Ahu surat tinongos ni si Paulus, naposo ni Yesus Kristus, natarjo gabi apostel, jala pinapulik tu ulaon mamaritahon barita nauli nasian debata. Ima di parbaga-bagahian dia kasurat nabadia, marhite-hite akka panurirangna. Taringot tu anak na Yesus Kristus, tuhatai na tubuh sian poparan ni si Daud, ia daging na. Naunggabe tadap anak ni debata na marhagogoon, mangihuton todi na badia, dunghehe ibana sian hamatean. Sianibana hujalohami asiniroha dohot tohonan apostel mangalopokon panguluyon di haporsiaun turohani saluhut bangso alani goarnai. Sian nasida do nang hamu najino ni Yesus Kristus. Madapoton akan hinaholongan ni debata, jala akan abadia, na jinaunay, na dihutarom. Asiniroha ma dihamu dohot dame, siad debata amata, nang sian Tuhan Yesus Kristus. Disido saha ni turpuki. Di hamuna kadamang doho dainang dihita na marsaur di Minggu sadarion, nuaing bongot mahita tu Minggu apen na paupaton. Ima Minggu apen na parpudi. Jalasongon naung takasdo taauhon di bagasan hapursiauta. Dina mangalapati
apen di tonga-tonga ni haporsiota imataringot tu haroro ni Kristus. Ima Yesus tuhatai. Jaladomu tu haroro nai. Disido hita disungguli dinanaing manomunomu di bagasan pangaradion natakas. Manomunomu marhite-hite haporseaon marhite-hite namajakon Yesus Kristus nagabe haluaon dohot hangulualna di tonga-tonga ni ngulu di Siganupari. Alani tauk tusi jala tajalo do ia taringot tu panomunomuon di Yesus Kristusi di bagasan tikion imadalat talaho makubasi hadiriota laho mamestahon di parningotan di hari hatutubu ni Tuhan ta Yesus. Suang sungoni laho makubasi dirita dinanaing manomunomu Tuhan tai ditiki muse manang diguari doi di harorona napa dua kalihon. Jala ido nagabe tinogihon ni topi ni minggutta sadarion na majauhon di tonga-tonga ni minggutta tomu maibana na pinarbaga ni Jakoba. Sambutlah dia yang dijanjikan oleh Allah. Totudo di hamuna kadongan bolo didok menyambut manomu adong do disi naik kosi paradion natakas. Jalatarida doi molo tapamanat di bagasan partikiano dung bongot kita tuminggu-minggu apen ra hampir sudido gereja tampil beda. Sudido tampil beda. Dang songon na somal. Nunga adong disi pangaradion menghias diri dinanaing manomunomu haroroni tuhatai. Baik may marhite parningotan diari hatutubunay. Jaladang holan gereja rana tabereng tampil beda di bagasan partikianon. Nangakabagas ni halak Kristen pe di paturuho do tampil beda pangaradion niya kabagas nanaing manomunomu taringot tu haroro ni Kristus Yesus tuhatay. Jaladang holan ira hita peranga mga radia bete. Ngata paradi bara dirita, kita telah mempersiapkan diri dan segala sesuatunya di dalam kepribadian kita. Dinanaing manomu-nomu, haroroni tuhatai, tarlumobi may di perayaan Natal, di tonga-tonga ni akka perayani. Di hamuna kadongan na hinangolongan yan na nang taida di bagasan turpukta di minggutta sadarion imana ni guriton ni Apostol Paulus madapoton huria rom jala huria rom nasoheado pe diebati aposteli jala dang ibana na pajongjokon huriai manang dohonot tama dang misini bana di namar barita naulii hajongjongan ni taringot tu huria na adong di Rom. Alanido jumolo do di patadahon aposteli dirina
mariteho surat non na diguriton na madapoton sa luhut ruas ni Kuria na adong di Kuria rom. Di patadahon ibana do dirina pabawa ibana Paulus. Imanaposo ni debata. Paulus imanagabe apostel ni debata. Paulus imanagabe mamaritahon barita ni Kristus. Buasa pola di pabotohon ibana. Hadirion na taringot tu napatadahon marhite surat nai ala memang dang marsitadaan nasida dakya pajupang dakya tatak muka nasida di tonga-tonga ni Kuriain. Di patadahon apostelido hadirion na di hamunak kadongan pabuaibana na pinapulik ni debata na jinow ni debata do ibana laho mamaritahon barita na uli ima barita na siya debata. Jala barita na uli iima naman naringoti taringot tu Kristus. Ise do Kristusi ima Mesias. Naung pinarbaga-baga ni debata mariti akka parbaritaon ni akka panurirang di padan narubi. Ia barita na uli ima Kristus naung roto tonga-tonga ni Portibion. Marhite kasosorang na di huta Nazaret di Bethlehem. Ia barita na uli ima na binaritahon ni apostoli ima Kristus Jesus naung makokop jolmai na paluahon jolmai siad dosana na pangoluhod jolmai siyan kamatian na marite-hite Kristus naung tarsilang jalamate alay mulak mangulu jalamanaik tuban wagidjang dung ditaluhon ibana sorop ni kamatian sorop ni kagugoon ni dusay. Ido barita nauli na binaritahon ni apostoli maradopon huria na adong di Rom. Jalaido ben na dihatidakon ima di parbaga-bagahian dia kasurat na badia maritehite akka panurirangna. Taringot tu anak ni Jesus Kristus tuhatai natubus yan poparan na si Daud iya dagingna. Naung gabi tadap anak ni debata na markaguguhon magiuton todi na badia dunghehe ibana siyan kamatian. Jadi barita nauli na pinaadar ni Apostel Paulus ima barita las ni Roha. Di naung marhagogo tuhata Jesus Kristus manaluhon sorop ni kamatiani jala mulak mangulu ibana jala manaik ibana tuban wagijang jala ido naiko gabe si tomu-tomuon ni akkana porsea dinaroto hatai na padua kalihon manang ditikki na naing roi. Jala takas do tapayhutihut songod dia barita ni Apostel Paulus. Anggo dimula nai dang sahalak na porsea ibana taringot tutukani. Dang sahalak na uduk ibana taringot tutuhat tai. Ale Paulus sahalak na soporsea. Sahalak na anti. Jalapola do ulaw na mangalilay manakupi akahalak ng porsea tu Kristusi. Alay di sa datik kini pardalanan na tuhuta Damaskus di sido pajup pangibana do tuhatay. Totua kadongan na masay dung manaik tuhatay tuban wagijang. Di parjupangan di si Paulus dohot tuhat ta Jesus gabi adong di si hay baruon. Adong di si hamubaon. Adong di si hamubaon ni panadaw ni bana taringot tu Kristus. Jala dohonot tama
Perjupangan ni si Paulus do Kristusi di si may bahana gabi mangulahon ulaon parbarita na ulion na pinasaka ni tukatay maradupon ibana. Alani bolo di hati dakon ibana di bagasan turpukon na di jauh jala di papuli gabi na poso ni Kristus na marlapata doi nunga tarihot ngoluna tu debata. Nunga betarihot ngoluna tu debata. Bahwa setiap orang yang telah dipilih dan diutus oleh Kristus, maka hidupnya ada ikatan kepada Allah. Hidupnya na didokon, dipapulik, dijauh, dipilit, jala dipabakit, nagabe na posona, menjadi hamba Tuhan. Di hamunak kadongan na kinakolongan, sudido hita songon halak Kristen, nang porsea di bagasan Kristusi na pinapuli na dohita. Nung nga di papuli kita siya nakaragam ni akka bangso na adong di tonga-tonga ni Portibion, jala di jow di pabakit kita, nagabe akka na posona. Nagabe akka si parbarita na uli, di tonga-tonga ni nguluta. Alani ido, nung nga betarihot nguluta tu debata. Jadi halak nung tarihot nguluna tu debata, ima kahalak naradi, laho mangului, nasa parsuruan ni tuhatay, ima naradi, laho marbarita na uli, di tonga-tonga ni nguluna di Siganupari. Jala tugas tanggung jawab ni parbarita na ulioni sa hatu songonari dangadong dope na madokon nunga saebe. Sudah cukup. Alay ikot torus dope ala sakap ni barita na uli ikot tolgas doi tusadok bangso na adong di tonga-tonga ni Portibion. Asa sudi nasa bangso na di Portibion, makilalahon, jala maday, huhut mangauhon, haluaon, na pinatupa ni tuhatay, di tonga-tonga ni Portibion. Alanima, di jauhon topi ni Minggutta di bagasan sadarion, tuhita sa luhut na. Tomu-tomu maibana na pinarbaga-baga ni Jacoba. Ahado na naing ulakonotta. Ahado si patupotta. Manomunomu na pinarbaga-baga ni debata. Ya akapanurirangi madok na binagabagahon na ima Mesiyas. Na binagabagahon na ima Sibuan Khalwaon. Raja Sibuan Khadameon. Bahwa dia itu adalah seorang raja putra Allah yang maha kudus dan maha agung. Apa yang harus kita lakukan pada saat ini? Atong dihamunak kadongan na hinaholongan na neng dohonon na disi mangukap rohado nguluton asa majakon iya dung bongot ibana iya dung roy ibana tutonga-tonga ni Portibion. Alerang binoto ate. Songonari bolo di musim-musim Natal songonon gudang do akka hal-hal na baru. Macai gudang do hal-hal na baru. Naikon dibuat jala dipamasuk totongan ibagas. Molonga musim Natal tahun baruon dohonom ma tabado songon na pojok ni jabutate. Bakay nang tabado ra songon na pojok na. Aladang tabba belgana ale tabba akabarang. Olo do hitara gabi pusing mamikiri iya te. Tatuhor masih tuhor hudi do neng beno ninganan nyon ningon. Ala menarik ni ida di tokoan binuat
Apa nang anong be, nang sadari ba nga kurangi nganan na dito nga ni bagus, gabi dang olo dang siya be, bato tu, ikot di pere majolo na lamay ate, akan ang lilingi. Di pasiding majoloy, asa di paen, na baru na binwa totu inganan na molodang do ng siyat. Rado mutusido di hamunak kanongan, molo naing manomu-nomu debata kita di bagasan ngulut taon, raganup do kita di rohat taon adong manggajal, adong do pedisi. Alanido bolorope tuhat taibo idudang masuk itu bagas, alarong do penamanggajal. Yesongon naro nakingani molo adong na baru iko pasisio do naung lilingon yang sudah buruk, yang kita anggap kurang bermanfaat, pasti kita sisihkan agar ada tempat yang baru ini. Boy do saat di bagasan partikianon alani gudang ni pergumulatta, alani akka gudang si pikiratta, gudang ni akka si taono doh na masa natadopi di perdalani ngurutan waing, boy do hita siakanakan di rohat taon gok dope. Alani mol masuk tuhat tai, mol sorang tuhat tai, mol bongo tibana tu bagasan ngulutta. Alani napodjot na adong di tonga-tonga ni rohat tai. Alani do asa naing gabe tadap hita laho manomu ibana na pinarbaga-baga ni Jakobay ima Kristus di bagasan ngulut taon ikon naing ma berusaha hita laho mananggali na di bagasan rohat tai na soharudasi benuaingi molotung adong na soharup takas bei mangalehon las ni roha toema tatanggali may ati akadongan. Jadi molotung adong sogoni roham tunani labung mi baunang be bolok komme ayon nama apen na parpudi on nama dihita apen na parpudi molo adong hatsi ni ati-atem alani pakuling doho padohan ni dongan manang aka keluarga do lan na asing toy mabolok komme tanggali may siya roham asa tu siat tuhat tay na tatomu-tomui unang marisuang akapakubasyota na manomunomu tuhat tay di bagasan nopat apenon jala ido na di johon na ben na di doko sambut lah dia. Menyambut seorang raja adalah penyambutan yang meriah. Ikonino di dalam kegembiraan. Unang adong menyambut seorang raja di bagasan arsak parukilon jala tumatangis. Unang adong di bagasan nasai ditanom di rohanai acik ni rohanai pakilalan maniaki. Mari kita bongkar itu semua. Tabolok komeyate kenang. Tabolok komeyak kamang dihita sa luhuna. Agar kita di dalam sukacita menyambut Kristus Mesias na pinarbaga-baga ni Tuhatay. Asa bongoti dia akan hadir di tengah-tengah hidup kita. Bongoti tu rohatta. Asa donging anan ni Tuhatay di rohatay. Taparadi may. Mari kita hias hati kita masing-masing. Tahias marohatay. Bagaimana kita menghias rumah kita. Bagaimana kita menghias gereja kita. Bagaimana kita menghias diri kita sendiri. Dan demikian juga kita akan menghias hati kita. Untuk menyambut kedatangan Raja yang telah diserahkan oleh Allah Bapa. Raja kita yang agung. Yang membawa keselamatan. Membawa kedamaian. Dan membawa sukacita bagi setiap manusia. Sambutlah dia dengan sukacita. Jala di bagasan las ni roha maita makalason parningotan ari hatutubu ni Tuhatay. Amin. Martang yang mahita. Mauliati rohanami dihuali Tuhan di paluaso kami tumangi honatam di minggu apen na parpudi di
di minggu sadarion. Ditogi hokodo kami, asal lam hupatudo kami hahubason nami, di nama nomu na pinarbagabagami ima Jesus, nagabe haluaon dohot hatuon nami. Alanipos dorohan nami Tuhan, di bagas at todip kami asa margugo kami, laho pangaradion di panomunomuon ni anak mi. Asang giat hujako kami, jalamian ni di bagasan roha pikiran ng ate-ate nami. Tuhan asima roham. Sehoma na madongani kami di pardalanan ning ulo nami. Asiroham Tuhan pada awak karagam ni parmaraan na naing manahopi kami. Pada ausya kami Tuhan karagam ni parsahiton. Paluas kami Tuhan di bagasan hahipason, di bagasan las ni roka. Di nama kalason parningotan diari katutubumi. Moloto ngadong siyan ruas ni kuriam. Namarukil. Ale Tuhan asiroham. Say homa na mga pudi nasida, patiur kon rogado pikiran nasida. Asabu itong nasida Tuhan di bagasan las ni roka. Dinamarningot kami di pestari hatutubumi. Molo tungadong siya tonga-tonga ni ruas ni kuriam nang siya tonga-tonga ni keluarga nami natongon di bagasan parsahiton. Huilik-ilik kami maho Tuhan, selehon mahamalumon. Asaboy sa luhut ak kasiutok ko, marlas ni roha, dinamarningot di hari katutubumi. Suang songoni Tuhan, laho manalpuhon tahun 2022. Pos dorohan nami. Naikoko hupangasaw kami na mga ramoti sa lukut na pardalaning ulo nami. Martangiang do kami tuho ali Tuhan. Dia kadongan nami, dia karuas ni kuriam, dia keluarga si solok nami. Mulutung marsakap nasida Tuhan. Laho mulak tua kabona pasugit madapoton akanatoras nang madapoton akasisolhot. Iring-iring jala tugu-tugu nasida di pardalanan. Paloas nasida di bagasan hahipason. Madapoton salut keluarga nang mangula akasulon nasida. Jala pos dorohan nami marite honasi ni roham. Lehonom munang hakipasot tu nasida nang dinalaw mulak tu parserahanon. Tuhan, di minggu nami sadarion neng paborhaton nami maakayanakon nami na neng madohoti kegiatan maritehon festival. Leon pos ni roha di nasida, dongani nasida, pargugoy jala lehon pos ni roha Tuhan. Asatung di patuduhon nasida di pamuzion nasidai, sian nasa roha nasida do sian nasa nabinoto nasida. Asa marsangap mako maritehoni. Dongani akayanakon namion akana manguluhope di bagasan nahipason nang di bagasan las ni roha nasida. Ali Tuhan asima roham di kami. Berhati mahami nangang di hari marsugot madapot to nakaulon nami. Jala pasu-pasu masaluhut na akan naniula nami. Mangaleho na kanarikot di ngulo nami di siapari. Jalo matangiang ilik-ilik na usabaw kami di bagasan partikyanon. Holan mga sahon guardianakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Di hamuna damang dodainang nang di tanah pungu di bagasan partikyanon di bagasan las ni roha maita.
lau pasahaton peliata ima panupahion tudana natal ni huriata marede mahita. Siapa di anak dirajada Parti gorja pardona Marsurak maho berusio Rajam Romano potbo Amin haleluya Puji kasomba raja Nasihat sungkoi Amin haleluya Puji kasomba raja Nasihat surgoi Puji magorna Raja si parmona Amin haleluya Puji kasomba raja Di hadameoni Amin haleluya Puji kasomba raja Di hadameoni Sumber raja nasihat surgoi Amin haleluya Puji kasomba raja nasihat surgoi Puji magorna Raja si parmona Amin haleluya Puji kasomba raja Di hadameoni
sombarada di surgoi. Amen, haleluya. Puji ta sombarada nasihat surgoi. Puji magowarna Raja si Pargona. Amin haleluya. Puji ta sombarada nasihat meoni. Amin haleluya. Puji ta sombarada nasihat meoni. Sombaraja nasihat surgoi. Amin haleluya. Puji ta sombaraja nasihat surgoi. Puji magowarna Raja si Pargona. Amin haleluya. Puji ta sombaraja meoni. Amin haleluya. Puji ta sombaraja di meoni. Hosianna di anak di Raja Daud Marola Hosianna sombaraja nasihat surgoi. Amin haleluya. Puji ta sombaraja nasihat surgoi. Puji magowarna Raja si Pargona. Amin haleluya. Puji ta sombaraja meoni. Amin haleluya. Puji ta sombaraja meoni. Tatangya koma pilihan natapa bungon martang yang mahita. Aliri batama nami nadi banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileu-lehon nadenggan. Dot na solibasa na moliutus. Upasat hami masian nani lehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabe uap na hucus di culum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami maritehi tetodim asalam utadahami godang ni sileu lehon mi tu kami. Asalam girgir kami madok maulihat tuho. Maritehi te Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asalam
Alea manami nadi Banua Gijang, saya pinarbadi amaguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomoni roham di Banua Tongaon songon nadi Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tu kami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hodo mapuna haraja dog hagogo rori hasana po saleleng nileleng na. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Di hamun ada mangdo dainang naghita na pungu di bagasan partikianon di naung tapato papar sora di parminggota sian hami saluhut na parhaladuni huriata hakabipe sutoyo suang songoni nang namarhubas di parminggos cada tikion pasahaton muliate gudang ma di parsaurata di tabay tuhata madihita las ni roha di tabay tuhata madihita nang akapasu-pasuna tujuluan ni Arion. Mauliate madihita sa luhut na, selamat apem madihita. Mauliate ma, unang lupa ita ka mga kenang mabuat acara di Jolo, na nang sipakota tu acara Natal keluarga. Pasu